Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo nilip block pen MSDP surihinira create troxy pen trainer cap aning kana baha ki paklem pon asai tang pamika ke penta bill ke phan trokner cap en pon thailo bonta akam ke nu joganta inghang thai ano pusi rat cycle mangphu panong pangchu pen lamthe jaipong rat cycle mangphu panong pangchu pen ki jong pon ke non ki doboma sarkar ke parivartana sarkar lapen kaching thura sai phan ke nang piviglo sarkar phan pudamove bonta ki klem pi atum ki klem pi pammi medet ajok metha pogaphan kachilang lokajok quality avidet luputa jongponlo lapen mera bhiti weekly market ke supervise komadlo patangte michael rongpi lapen michael rongpi komadlo lake nilip local mesi pabitra rongpi ik apokaso polo lapen bokachan MLA Dr. Malmomin atum relative lopusi jongpon lapen isi ke manghu me mia bangke mera bhiti weekly market ke local mesi ahem atheng no matlo kupia potsi ki patangte det ki langdinglo mate aja kong du upentong majokta nang pun eatum nitum aphan ki putong laan ningkan circuit lapen kep an pleng eta lang prong mapusi panong phangcho lapen nilibara tum ajupon lapen MLA Dr. Numal Mominta thekanglong ta haipo bonta ki theklong lisi chikrong det lasini libara lapen rat sai klem bang phutum non ruinia prang prang patangte lipute akapreka sai ta deng ponji puta panong phangchu pen ningje pong Bhiti market set anke market set at chukela tiniali weekly market lakado kavela block pen anki p MSDP aphan along kapreka market set la sona thalo amount da sona thalo tamitang thailu al hayan mangya kapreka ang along kapreka bang hitamela dap ku bitro rong p a polling station along lo pu bitro ahem ke thalon hini melu hitamela dap mai patang the de ku people alang tum power misuse malage public atum thana pu the busi matha ma athelong kapreka tangalo hitamela mera bhiti weekly market bank ke pini ani da patang te rangkra atangka ulai lablu jo lablu hitam la sita la lang tum ma metha tangka pe non ma chese manang pu kali polo dang te no further step dam lo pulong te tum thana na pulong le akhenu nang long le la le February 10 2026 lo nitum karjulong ateng pulo tang te tariking koi ben ke code of conduct dopu la si la code of conduct nang le prang hoptai si hopta hiniang bong la sohem nang ki patang nang pojong si patang te rat tum akadabia teng patang te pulo tang te nitum ladang masini tum dharna dopo rada tum pen kado kobe mo phini tum phan pene solo so dagdo tamen tum phan koi nang pilong le na bangke athe rada tum phan si panong pilo posi rat tum ali long nang pu na bang si jong lo tarik keplo pini February 2026 la si hopta hiniang mo apor pilo atum phan la so hem prabjin pen nang si onang pu si nitum rat hoi pen dabile news report Carbing Long Life